Chagno kok tumatumnai mongriwi eba sini mongriwi personal attack tatal kok chitra kok kezam hastini Montiokra Biplop Kumar Deb tabungni Montiokra Dr. Manisha Monti Rotonal Lat habubagra khoboi kabangma borokni sakabo hamya kok sawai kok tuma awaimani social media rogo hainiba juda kok sija jagai Tripura police ni buskango most wanted hini sinijak tongmani independent channel ni bogra eba malik Saikat Talapatra Bisik tam hai sikangbo romjakpani naimo thangrokbai paithago Tripura police ni crime branch bai Kolkata ni simi haino hai rombuitu bojaka Tripura hasteo Pasal fungo indigo birkhung baike bonottu bojaka hasteo aboniulo NGG thanao damdok toniwui singmani ulo dorbanago tisajaka Saltang thanao bini sakawa gobangma mamla klaijak abono karibo Edinagar te airport thanao bini sakawa mamla klaijak Asalo naimo thangrok bonok gni dorbanago tisaka bini sakawa edisi amseni gobangma thanarogo bo mamla klaijak asuk simia asalo bono dorbanago tisajak puro lukurok kok hamya sawoi kutuka ओए कुत्तर बच्चा अरे ऑफिसर আছে আমনে এই আমনে দিও তুমি অফিসার আছেন আমনে নিচে যান তো আমনে সব কথা